Hello. Aji bi etu din bhal te moikhan etu channel te kiman jon para sai ase, apni khan sob khushi para loi ase de. Isor laga morom salam apni khan sob upor te ani di ase. Aji ami short message ekta kobole toh Mark chapter 10 verse 1 para 12 tak etu laga khisa ekta koi dibole mon ase. Etu toh ki ase koile toh, tai laga disciple khan aro tai laga manu khan, tai ke, tai laga piche te aha manu khan aro Pharisees khan logoti tai discuss kura khisa ekta eman moja ase. Etu toh ami bi sai kena bishi khushi paise, etu para ani di ase. Ama khan etu eni short para koi dibo. Jisu para etu jaga chari kena Jordan etu par hoi kena Judea mati phale tai jaise. Etu time te manu khan bishi tai round kuri kena jama kurise. Aro tai para alag time nishina tai para aro bi tai khan ke teaching kuribole shuru kurise. Aro Pharisees khan kunuba ahi kena tai logote etu tai ke test kuri kena mota ekta nijor laga maiki charibole etu rule para khushi pa ekta ase, enika hudise. Aro tai para tai khan ke Moses para apni khan ke ki koi ase? Etu Moses laga rule te ki koi ase, enika hudise. Aro takhan para chara chari kuribole maiki ke chiti ekta likhi kena chara chari kuribole Moses para etu koise, koi kena koise. Etu karne Isor para apni khan ke etu koi ase, apni khan bishi mon tan hua karne tai para etu rule toh likhise toh, etu hali dise toh, koi kena ena koi dise. Aro etu piche te Isor para takhan ke, etu Genesis para Isor para maiki aro mota enika banaise, aro etu enika hua karne tai mota ekta para nijor laga ama aro baba rakhi kena nijor laga maiki ke mon milai kena thakibole, aro tai duijun etia toh mongso ekta hoi kena thakibo. Aro etu piche tai duijun etia toh duita nohoi, ektai hobo. Etu ektai hobo. Etu karne Isor para ki tai duijun milai dise, etu manu para chara chari kuribo naparibo. Ketia takhan etu koa piche te ghor te jaise, tai laga disciple khan, etu tai khan para aro bi etu laga khisa hudise, aro tai khan ke Baba Jisu para etu khan koi dise, kun para nijor laga maiki chari kena alag maiki ekta logote family hobo, tai toh tai logote bibichar kuri ase, etu bia kam kuri ase. Aro kun para nijor laga mota chari kena alag mota ekta logote shadi kuri ase, tai etu maiki toh etu bibichar kuri ase. Etu English para toh adultery enika koi. Aro eni ama khan short para janibole bia kam kuri ase, enika koa nam ekta mati dia ama khan para dikhi ase. Etu para ama khan dunia te maiki ekta mota ekta, etu toh Eden garden te shuru kurise. Isor para kam sob, tai laga kam sob khotom hua piche te Eden garden te Adam aro Eva tai duijun banaise, tai duijun family hobole shuru kurise. Etu para ama khan jat alag alag hoile bi ama khan shadi kuri, aro bosti alag te shadi kuri, aro jat, khel alag alag te enika ama khan najana manu logote nijor para khushi pai kena ama khan shadi kuri. Kunba toh church te shadi kuri, kunba toh nijor khushi pai kena kun bi najani kena family hoi jai, enika hoi kena thaki. Etu time te ama khan para ki ase koile toh, Isor laga osor te aro nijor laga manu osor te church te iman jama kuri kena ama khan promise kuri ase, ketia bi mura para nacharile toh ketia bi chara chari nokuribo. Ama khan etu Isor aro manu osor te church usor te ami promise kuri ase koi kena ama khan para etu promise kuri. Aro kunuba toh church te bi sati nokurile bi nijor khushi pai kena nijor laga time te eni family hoi jai. Etu khan bi nijor laga khandan khan para morom kuri kena, kotha kuri kena, tai duijun milai kena, promise kuri kena, ekta ekta logate enika advice di kena takhan family thaki bole di. Etu piche te ama khan ki hoi koile toh, ama khan mota para bi maiki laga niyam sem bhal para najani kena thaki, aro maiki para bi nijor mota laga niyam sem toh bhal para najani kena thaki. Etu time te ama khan toh khushi pa bi thaki, aro khushi napa laga jhagara kura enika bi thaki. Etu para kunuba mota khan toh bishi temper, short temper ase. Etu time te ama khan para ki kuribole ase koile toh, takhan laga niyam toh bhal para ama khan bujibo lage. Kunuba mota khan toh temper hoile bi, takhan short temper hoile bi, etia bhal hoi jai. Aro tai ki bia kotha koise, etu nimite tai khan maaf mangi, apologize mangi. Hoile bi kunuba mota para toh ekdam nijor hi thik hi ase koi kena ki ghusa uthise, etu te hi takhan khara hoi jai aro maaf kuribo napare. Duibar aro enika bhal kotha kobo napare. Enika ekdam mon bia mota etu khan bi thake. Hoile bi tai enika thakile bi ama khan sai kena jaile toh tai khan ke mota khan toh simple ase, bia line te hoile bi mota bhal la line te hoile bi takhan bishi enika simple ase. Etu para takhan laga niyam toh 100 te eni 90 toh bia thaki, aro 10 toh bhal ase takhan ke. Etia khong uthibo, etia bhal hobo, etu bi bhal ase. Aro ki pakai kena di, etu khai ja, etu bi bhal ase. Aro tai sida sidi manu ase, manu ke morom kura, family te morom kura thaki. Aro kunuba toh ki bia, etu toh ketia bi tai charibo napare, aro enika thaki, enika nathakibo lage de baba khan bi. Aro ama khan maiki khan bi enika thaki. Etu para enika thaka maiki khan bi ama khan toh ekdam patient kuribole, family ekta banai bole ama khan ani dia ase. Mota para bia kotha bishi koi kena, suku pani ulai kena, mon bikhai di kena enika hoile bi ama khan ki kuribole ase koile toh, ama khan poila kinika morom bachi kuri kena shadi kurise, aro church osor te kinika nohoile khandan osor te kinika promise kurise, etu toh yat ahibo lage. Enika ahise koile toh ama khan la family toh ketia bi nabhangibo aro ketia bi chara chari nokuribo. Enika hoile ama khan la family toh shuru hoa para last tak ama khan family toh bhal para jabo. Etu para ama khan sob para ekjon ekjon logote maaf bachi kuribole aro etu ekjon ekjon logote apologize kuribole, etu toh bishi ama khan nimite hokti ekta ase. Manu para hi galti kuri, manu para hi bhal kam kuri, etu karne family te enika shuru kurise, ekta ekta logote maaf kura bachi etu kura toh shuru kurise koile toh nijor laga neighbor khan logote aro nijor laga khandan, nijor laga jati khan logote kisam kisam kotha ulaile bi etu sob te ama khan maaf kuribole paribo. Hoile bi etu maaf kuribole naparise family te enika koile toh ketia bi ama khan para manu ke bi maaf kuribo napare. Chutu te bi maaf kuribo napare. Dangor te kinika maaf kuribole paribo? Etu karne maaf kura bachi kuribole toh bishi hok ase de koi kena moi etu koi di ase. Ami laga mota bi bishi temper ase. Kitiaba toh etu bishi mon bikhai kena ami etu ketia bi maaf nokuribo, enika moi laga mon te bi ahi jai. Hoile bi moi tai ke iman bia, iman kotha, tai laga temper short thakile bi bhabna kuri kena, moi chukri time te aro church osor te morom kuri kena promise kura etu khan toh yat kuri kena aro ama khan ke bacha ahi jaise. Etu karne etu khan sob toh second thought thaki kena ami maaf kuri di. Etu karne moikhan laga family bi etia tak bhal para thaki kena ahi ase. Ama khan ekta ekta maiki para bi mota para bi etu maaf bachi kuribole najanise koile toh etu family toh ketia bi khushi para nathakibo. Kun jhagara kuribo? Ama khan jhagara kuribo, ama khan bhal hobo. Kutta aro janwar khan ki hoile bi, kauri hoile bi, takhan eko kam kuribole najai. Malik para ki khai ase, etu hi khilai. Hoile bi takhan etu khabole time te bi takhan bi jhagara kure. Etu karne jhagara kurile bi ekta ekta maaf kuri kena thakile toh ama khan bhal hoi jabo. Aro church te Isor osor te etu wedding kuri kena manu para jani kena shadi kura nai. Moi duijun toh moi duijun hi jama kura ase koi kena ketia maaf nokuri kena mota para bi maiki para bi etu duijun majo te maaf nokuri kena ekdam ki koise etu hi ase koi kena kun khara kuri etu family toh bhangi jai aro ketia bi banabo napare enika hoi jai. Etu karne ama khan bhabna kuribo lage next time aro poila laga etu bhabna kuribo lage. Etu poila kinika morom kuri kena Isor logote prarthana kuri kena ama khan khandan khan para jani kena manu bosti manu khan church khan para jani kena shadi kura etu yad kuri kena ama khan patient kuribo lage. Etu karne ama khan sob para etu Bible te nam bia lagai dia ama baba para nam ekta dise aro Jesus para bi ama khan chara chari kurise koile toh nam ekta di. Etu toh ki ase koile toh byabhichar enika koi Nagamese para toh aro English te saile adultery enika koi. Etu para etu nam bukhi kena thakile toh ama khan khushi napabo aro Isor laga blessing bi nathakibo. Etu para ama khan kiman Isor logote biswas kuri kena thaki ase, ekjon ekjon logote maaf bachi kuribole etu ama khan ke Isor para bi hikai kena ase. Lord's Prayer tate ketia sabo, manu ke apni ekta, moi para manu ke maaf dia nishina moi laga maaf pap bi apni maaf kuri dibi de koi kena ama khan para pray kuri ase. Etu nishina ama khan laga pap toh Isor logote sikar kuribole aro manu ke maaf dibole kiman ama khan ke bia hoile bi maaf dibole pari ase. Etu karne etu mon te rakhi kena Lord's Prayer etu ama khan laga mon te rakhi kena hodai Isor laga nam te ama khan namura tak maiki mota majo te hoile bi satini sati majo te bi enika maaf kura bachi kena namura tak enika maaf dibole aro etu pap sikar kuribole Isor para ama khan ke hikai dia ase. Etu karne ama khan laga life toh najani kena thaka jat alag alag, khandan alag alag enika jama kuri kena maiki mota ekta family hoi kena jabole Eden te ama khan shuru kuri kena rakhia laga generation jai ase. Etu para ama khan sob patient kuribo lage. Aro moi last te ekta koi dibole mon thaka toh chukri chukra khan apni khan bi ini MBBS exam dibole aro NPSC exam dibole aro NSSB exam kinika dibo koi kena study kura nishina nijor la family ekta kuribole toh apni bishi study kuribi. Achanak tai sundor ase, tai moi ke khushi pai ase koi kena shadi kurile toh enika bia hoi kena Isor laga role nathaki kena shadi kurise koile toh etu chara chari kuribole bi bishi ama khan sosta hi ase. Etu time te ama khan laga family laga awaz toh bishi dangor manu khan para huni ase. Aro Isor para bi ama khan ke nam ekta etu adultery koa etu nam toh ama khan ke lagai di. Etu karne apni dunia te aha toh family ekta hobole aha toh apni achanak nohobo lage de koi kena moi etu Mark chapter 10 verse 1 to 12 tak laga etu advice toh sob karne janibole aro moi laga life bi enika Isor logote maaf kuri kena Isor logote promise kura etu bhabna kuri kena Isor laga nam te maaf kuri kena moi bi family etia tak thaka toh ase koi kena apni khan ke moi laga testimony nishina aro ama khan thaki jabole family karne chara chari kura laga nam toh bia ekta Isor para dibole ase, Moses laga role para ama khan ke dibole ase koi kena etu short para janai di ase. Kiman jon para hunise, Isor para ama khan sob ke blessing kuribo de. Thank you.